بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya tamam Arkanor decót bidecót zedún añárar nojuwan báiyain asón, fottí ek báiyoré añár torfóttun házar házar salam ar dilottún dua. Báiyain, onorá bídiyo bec bec cíyar goríba, kiyólla yián hoilé, aziya zibá néki añárar nojuwan cóhidi bái, zibár nam Háfez Muhámmod Yasín asé, íbar cómmondé kissú hotá hoówa zaibou. Onorá pilis bídiyo bec bec cíyar goríba. Aziya añára yián hoiyúm de, añára yián hoitó sair, añár koumoré, añár zatoré, añár báiyaindóre, ze manúic zibá néki cóhid gorí félaiyé Háfez Yasínoré, ar zibáye maijjé, íbaré hoitó sair de aññí, ó bái, tui ziyán goijjós, íte tor maaré basaibólla de, Moge zulúm gorédde, Buddhíse bolotkar gorédde, tor maaré, tor bóinoré, tor soddó gucthíre basaibólla hoiyóre giíl de uggúa báiyoré, tor muge tui ekrar goródde, é doiyosor fua doiyos, é dhamicor fua dhamic, tui ki hoódde? Aññí nize maijjí de boódi dá hoódde, boódi tor fuñdo bútottu bóri dibou, sai ták, tui sobor gor. Ar ziín néki báiyain asó, onorá guccá bezar noóiyo, hotá bicí dhoóñr dhoóñr aizargói háir. Ar hás gorí zuún néki añár báiyain, zuúne néki bídiyo soór, onorá bídiyo bec bec cíyar goríba. Ar zibá néki itiya, itar nam ki nam? Ukkatha na fukkatha? Ukkatha kúalot dóura, eé? Toré né, toré sai ták. Toré sai ták. Bicí din nái, sobor gor. Aiyér. Aiyér, aiyér, tor ficóttu toré molukor moote dhak marer, buijjós né? Kiyólla hoilé tui ziín goijjós, bála nógorós. Ar hás gorí onorá báiyain, itaré onorár tarkéçor mazé rakó, itar loi zedin cózuke cót bebar hoódde, Bangla bácar mazé hoó, cózuke cót bebar. Étolla édin cót bebar óibo deri, buijjó né? Ar onorá ze ziyót asón, yían mazé bála tákon, ar bídiyo bec bec cíyar goríba. Ar zedún báiyain de añárar e Arkanor doród loiyóre ham gorédde zedún báiyain asón, onorá bekkúnoré añár torfóttu házar házar salam ar dilottún dua. Ar ze báiyainún onorá ocánti óiyo, ocánti ówa noforibóu. Ziín óiye Allar torfóttu óiye háir, bekkúne íbar mogfirotolla dua goríba, íbaré Allaye zeéne néki jonnotor mazé zaga nosíb formá fán dua goríba. Ar íbar fémiliré Allaye soboror maadda dibollái dua goríba. Allaye bekkúnoré hefazot rakók, salamot rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.